Tere! Mina olen Ott Sepp. Ma tahan teile rääkida sellest, kuidas vanas eas mõnusalt elada. Kas te teate üldse, mis asi on pension? Ja miks ja mis on sambad? Ja kust tuleb samba sisse raha? Kohe räägin. Meil on Eestis kolm sammast. Pensionisammast. Sellise asja peale tuldi esimest korda Chiilis 30 aastat tagasi. Esimene sammas võtab töötajatelt osa raha ära ja jagab selle laiali pensionisaajatele. 16% sellest, mis me kõik teenime, läheb sotsiaalmaksu kaudu vanaemadele ja vanaisadele. Kuna vanu inimesi tuleb aina juurde ja juurde ning tööealisi inimesi jääb järjest vähemaks, peame kõik hakkama ise ka tegutsema. Selleks loodigi teine sammas. Teine pensionisammas tähendab seda, et me kõik maksame juba täna ise endale pensioni. Igal palgapäeval anname 2% oma palgast tuleviku minale ära. Riik lisab sellele meie sotsiaalmaksust veel 4%. Kokku läheb igaühe palgast 6% tuleviku tarbeks. Esimene ja teine sammas peaksidki tagama inimesele vanas eas piisava sissetuleku. Või nii me vähemalt arvame. Tegelikkus on kahjuks hoopis teist värvi. Selleks, et saaksime päriselt ka vanas eas normaalselt elada, süüa, juua ja muid asju teha, kahe sambaga kahjuks välja ei vea. Seega tuleb juba täna mõelda, mida ette võtta. Võimalusi on mitmeid, aga peamine on aru saada, et kui sa ise midagi ei tee, siis keegi teine ei saa sind ka aidata. Raha säästmine ja investeerimine on kõige lihtsam viis endale pensionipõlveks sissetulekut kindlustada. Olgu selleks hoius, aktsiate või muude väärtpaberite soetamine, kolmas sammas või mõni muu moodus, see polegi tähtis. Tähtis on täna selle peale mõelda ja midagi ette võtta. Mida kauem ootad, seda vähem saad pensioni. Nii lihtne ongi.